Duha ka po ka mong bride, guys. Hello guys, thank you. Thank you. Pwede lang masingit na naman ko dito pag okay na make lang. Sino na mo? Dito si My God. Sana yun. So, nang murag green. Or, Alam mo, kagaba. Ay, kubo-kubo, anak, get straight. Ay, sige na, ma, bisag unsa na diha. Wala na tayo nabiyan, te? Wala na tayo nabiyan. Sige, ano. Sige, ma. Oh. Oo, sige. Oo. Ha? Ah, Kahit ma. Sige, hinay. Sige, hinay, Jod. Hinay, Jod, ha? hinay ha? Hinay taon. Pistog pa, ma. Pistog pa. Pistog pa.